Assalamualaikum, waalaikumsalam. Peu kheueh ék meudesya kamoe Abiya? Hana meukira nafakah keu ureuëng syik kamoe di gampông. Karena posisi kamoe dalam peunjara di nanggroe luwa lom, kamoe idroe Abiya karena kamoe jak u Malaya dalam keuadaan kosong. Allah Tuhan. Beutabah syedara-syedara kamoe nyang na di Malaya ataupun nyang na di luwa nanggroe, nyang droeneuh uroe nyoe dalam peunjara gara-gara tajak u luwa nanggroe, taduek nanggroe gob hana, guna nih hana dokumen nyang leungkap, dokumen nyang sah. Ka idroe. Ka ék nan, putra na nih, ék nan jeutah deh. Ka ék nan teukeudi Allah Taala. Na sidroe ureuëng lam peunjara nyang pat peutanyaan. Tapi di luwa nanggroe Malaya, idroe gara-gara hana dokumen. Peutanyaan gobnyan, Abiya ék na salah teuh hana takirém beulanja keu ureuëng syik teuh. Kon kriet, kon hana tasayang keu ureuëng syik, tapi hana lé geutanyoe, puna nih, tanyoe hana takirém beulanja keu ureuëng syik nyan karena hana ngon lé tamita tanyoe ka lam peunjara, insya Allah Taala hana desya. Tameudoa bak Allah Taala beu tasaba dan ureuëng syik geutanyoe pih bék meudeurita geuh. Ka idroe kiban tapeugét ma. Nyang desya teuh ureuëng syik tanyoe deuk-deuk droe gampông, tanyoe hana takirém sapeue beulanja. Pura-pura peutuwoe droe teuh keu ureuëng syik teuh, nyan desya teuh. Leubeh-leubeh ureuëng syik tanyoe teuka hana mampu lé keu keureuja keudroe geuh. Teuma meunyoe lam peunjara peue tapeugét. Tameudoa bak Allah Taala ubagah glah, ubagah ipeulheueh, ubagah jeuet tawoe u gampông. Ka meunan. Oleh nyan, selanjutnya, Assalamualaikum, Abiya. Saya ingin bertanya, apabila bekerja namun dengan membeli SK daripada orang lain untuk mendapatkan pekerjaan tersebut, apa hukumnya? Nipu-nipu haramlah. Teuma tanyoe ka takeureuja ngon nipu-nipu nyan bagi hai takeureuja jeuet, tapi tanyoe teumeungon. Man gaji bagi hai gaji peue keu po SK ataupun keu geutanyoe. Nyan lagée ureuëng seumayang ija cuwong. Nyan hana jeulaih. Putra nyang jeulaih nyan hana beutôi.